Yenge va ntoto, yenge mu mazulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama inza ya mvimba, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1, yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe, Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bampangi na munu, beto me kuma na ntangu beto bulaka disolo na beto na ndinga na beto ya Kikongo ya leta, yayi bambuta bikilaka beto, ya kuvanda mbote mingi. Bampangi, disolo me natila beno yau yayi, bampangi ya luzolo, beno me bakama na Matadi, na Kongo Central, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, mu kuzimbakana beno ve. Beno mpe me bakama kuna na Tshela, Mbanga na Mayombe nyonso, Nzambi toma kusakumuna beno, bosi kuna na Boma, mu ke na mona na Ndjimwaka, na premier bassin, bampangi ya luzolo. Nzambi toma pesa beno ngolo, pesa beno yenge, zola tiako. E bosi kuna na Muanda, na territoire ya Muanda, bampangi ya luzolo, kuna na Yema, na Mangrove, mu kuzimbakana beno, bampangi ya luzolo. E bosi kuna na Cataractes nyonso, na 10 hectares na Luozi. Bampangi ya luzolo, ba Manianga, mbote na beno, ba Lari, mu kuzimbakana beno ve. Kuna mpe na Kinkenge. E bosi beno me bakama de Mpozo tii Kasangulu, kuna na Kwilu Ngongo, Kisantu, bampangi ya luzolo. Mu kuzimbakana ve tii na Tshona Mpangu. Nzambi toma kusakumuna tii na frontière na Lufu. Bampangi ya luzolo mpe me bakama na Angola na Cabinda. Bana ya Aremaki, mu kuzimbakana beno ve. Mpe bana ya Asoremak, s'il vous plaît, mu kuzimbakana ve kuna na Cabinda, Nzambi sakumuna beno. Bana ya Kabuscorp na Luanda, beno nyonso me bakama mpe na Kafufu na Lunda, mu kuzimbakana beno ve. E bosi kuna na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, Nzambi toma kusakumuna beno. Na Afrique nyonso, Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Mpe beno kuna bakama mpe na Belgique, na Hollande, mu kuzimbakana beno. Bampangi ya luzolo, ya vwandaka na mwana mosi vwanda tambula na tata na yandi. Beno me zaba bana ya fioti zona kupesa bakiuvu mingi na batata na bau. Ntangu ba vwanda kutambula, ba na kutambula, diambu ya ntete mwana imonaka ya ngitukulu, ani mona bitsalala. Ya beto bokila na français ba lézard. Ntangu ani mona ba bitsalala yayi, ani mona ba na kuzaula. Ta, ta, ta. Heure mosi mpe mona ntwala, ani kumona kitsalala mosi ke na kisuka ve. Mais ya nkaka ke na kisuka. Ani yusa papa na: Papa, comment mu na mona muturu zina, yandi ke na kisuka ve, mais yina kaka ke na kisuka? Tata na yandi me tuba: Vingila mu ke répondre, beto continuer ti nzila beto na kwenda. Bampangi na munu, ba ke na kukwenda, ba ke na kukwenda. Ba me kuma na ntwala, ba me mona caméléon. Place mosi ani vwandaka, ani vwanda couleur ya nkaka. Heure me kuma place mosi vwanda matiti ya vert, ame kuma diaka na couleur ya vert. Mwana yina lutila yandi. Ba me pusana, me pusana, caméléon yina, place kumaka ba matiti ya nkaka ya couleur ya nkaka ya bleu, ame kuma diaka couleur ya bleu. Mwana ani monaka yau lokola magie. Kasi tata na yandi me seka. Ba me pusana, ba me pusana, ba na mona ba matiti ke na kuningana play. Ame yusa: Mais papa, yayi ba mambu nini? Ame tuba: Te. Nge mona ba matiti na façon na kuningana play. Ya ke na kumonisa beto, il faut beto fwete pesasanaka mbote na inza yayi. Faut vandaka na kiese, nge mona mpangi na nge, pesaka mbote. Ba na kukembela Nzambi, ya ke vanda mbote mingi. Bampangi ya luzolo, tata me banda kuzabisa mwana na yandi. Ame tuba: Bon, diambu ya ntete, samu expliquer ba mambu nyonso yayi, ya ke vanda mbote mingi, mwana na munu. Banda luzingu na nge na ntoto yayi, façon Nzambi ke lundila nge, tambula malembe na inza yayi. Nge ke kuma na destination nge. Ame tuba: Diambu mosi nge fwete kuzaba, mwana munu. Muntu na muntu ke na destin na yandi na vie. Nge ke mona Nzambi ke lutisa nge ti place mosi play. Mbazi nge lutisa nge place mosi play na ba difficulté. Malembe, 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 tii nge ke mona nge kwiza kukuma. Ani me pesa histoire. Samu na mu expliquer nge samu na nini kitsalala yina kisuka na yandi ya kuzama. Ani tubaka kitsalala, ba vanda na compétition bau na caméléon. Il faut ba sala course mosi play, samu na ba kuma. Samu na kitsalala vanda tubila caméléon: Mu me luta nge na nzunzu. Caméléon me tuba: Kumona mu play ve, mu dia mu ke nzunzu, mu ke zaulaka na nzunzu ya Nzambi me pesila munu. Mais mu ke tambulaka malembe malembe, samu na nini mu ke vandaka prudent. Bampangi ya luzolo, papa yina ke na tubila mwana na yandi, caméléon bau na kitsalala ba vanda kuzaula ba course. Ntangu kutu arbitre fwete kusigner, prrr, ani pia ntete prrr ve, Mpangi ya munu Kisalala me bandaka déjà. Bampangi ya munu, Kisalala ke zaulaka. Kisalala me zaula na ba monter na ku monter, ki blague ve, ku monter na ba inti na banini. Bampangi ya luzolo, caméléon ere yandi kuwaka prix, bosi ana kudiata malembe malembe, ama mona obstacle, ame telema ntete, ame tina yau, ame venguka, ame mona couleur, ame changer couleur, malembe malembe, ana kuzenga nzila, yandi ke na bula nzila nani ya kuzenga. E Kisalala ke na kwenda tout droit, vitesse ya façon yina. Et puis, place na ba tubaka faut ba kwenda. Papa ke na expliquer mwana na yandi. Kisalala, or que yandi zaba na yandi kuna ve. Mais bindima ndima, mu me zaba kuna, mu me zaba kuna. Ame démarrer ke déjà. Yandi zona biwela wela na luzingu. Bampangi ya luzolo, ntangu yandi kumaka place mosi pla, ame tuba, est-ce que awa localité yango yau yayi? Ba me tuba yau ve. Nge me bika yau donc na 25 kilomètres. Nge na mona. Yandi zonaka nini? Yandi vutuka na anliri na yandi vanda vutukila, bampangi ya luzolo. Yandi kwiza kutana obstacle, vana kisuka na yandi kwiza kubula. Ya tutanaka place mosi, ya zenganaka. Mais, même kutu kisuka na yandi ya zenganaka, au lieu yandi sa lokota yau, yandi kwiza nanu na ba médecin na hôpital ba tunga yau. Non, ame sa sundula yau, samu na nini? Pressé kaka yandi gagner. Façon nge monaka, yandi kwizaka bubu. Yandi kwiza kuma, yandi kumaka retard. Déjà caméléon me kumaka ntama. Yandi kwizaka na retard ya 60 minutes. Caméléon me kuma kutu, ame pemaka, ame kunwaka maza na yandi. Na yau ame tubila mwana na yandi, mwana munu, na luzingu kuvwandaka nzukulu nzukulu ve, tima tuku duku duku. Tambula malembe na inza, kana nge ke kuzaula kaka na luzingu, nge zona nge kaka nge baka nyonso. Kilumbu kele nge diaka nge ke zengana kisuka lokola muturuzi ya zenganaka kisuka. Pressé na luzingu ya ke kwandi kima mosi ve. Diambu nyonso nge fweti sala yau, même nge na kusala na façon mosi ya rapidité mosi normale, mais faut vanda na précision. Il faut vanda intu ya nge fweti kusala. Mais nge zona kaka munu, munu, ngai, ngai, mbazi nge ke kuma bitekuteku. Ame tuba nge me mona ve nani yayi caméléon. Yandi kwenda na malembe. Nge muntu, il faut ku adapter na milieu na nge kele. Nge me mona bantu, nge me kuta na bwala yina, ba me vwata ba verre. Nge diaka vwata verre. Ça veut dire quoi? Nge me mona na bwala yina ba na tambula dikulu mosi. Nge diaka tambula dikulu mosi. Kana ya gauche, landa ya gauche. Nge me kwiza na façon nge zutula ya droite, nge ke vanda ba difficulté. Bika orgueil. Ba na tubila nge vanda kudiata ve, kudiata ve. Mingi me sa kufwana ba mfinda samu na nini? Ba me tubila ni kukwenda kuna ve, kukwenda kutimuna ba play play. Kuna ba mine ke kuna. Mais, yandi mayele me luta. Te, mu ke tambula na zulu ya ba papier. Mu ke tambula na zulu ya ba inti. Mu ke tambula na zulu ya ba sachet. Ba kwenda kudiata ba mine, ba kufwaka. Na luzingu faut kuwaka. Ba na tubila nge keba kuna bansinga courant me zengana. Non, munu bankaka munu bakele. Nge kwenda kufwa pamba. Kala ba na kulonga nge mpangi na munu, ba na kulonga beto, beto kuwaka. Tozaba kutambula na inza. Pressé na luzingu, mpangi ya munu, ya ke kwenda na ntina mosi ve. Tambula façon ba me tubila nge. Même nge mona bubu yayi banati na beto bawewa, ba ke nataka moto, ba chauffeur ya taxi, yau na beto mingi, beto na sala ba accident. Mu ke vanda na respect mingi na batata munu, bamama munu, bampangi na munu ke nata mingi ba tomabilu, mu ke na respect mingi na beno. Nzambi toma kusakumuna beno partout beno bakama. Mais kasi, kana me kuma mambu ya malongi, beto fweti kulongasanaka. Ya ke na bampangi ya beto nkaka ke nataka ba tomabilu, pressé me luta trop. Yandi, yandi zona kaka do ba client nyonso yandi manisa yau na jour na yandi kaka. Ba place yandi fweti tambula peut-être na 20 kilomètres par heure, na 40, ou bien na 80, yandi donc nge mona ana kumanisa ba vitesse nyonso. Mais mpangi ya munu, mais nge mosi nge na kwenda kudibula na dibulu. Nge ke na moto. Ba moto kaka kutu ba mindele me salaka, nge na mona muntu na kutambulisa yau, aya matula vitesse mingi, nge mona mpenza na tableau de bord nani. Cercueil ya me bima vana, ya ke na kusignaler nge, ya mpi ya rouge, ndin, ndin, ya na bula ba signalisation yina. Ya na bula ngunga. Mais muntu ke na continuer kudiata kaka. Heure nge ke sauter kuna, ya mona kuloza nge na dibulu na lubwaku, nge me kufwa na bulungu. Oh, bakulu ya beto, oh, bankaka beto, oh, banoko, bamama leke landila vie ya munu. Non! Est-ce que nge na kuzaba façon na kutambulisa luzingu ya nge? Pressé, pressé na luzingu. Nge zona kubaka awa. Nge zona kubaka awa. Nge muntu mosi, nge zona kukuma na mbongo yango yikwa. Lukoso, bampangi ya munu, ya ke kufwaka. Bantu mingi beto mona ba vanda lukoso mingi. Bankaka na luzingu ba zo vwanda na ba 50 femmes à la fois. Ba kwenda baka ba maladie, ba sida, ba me kufwaka. Bankaka zona ba vwanda ba 50 bakala à la fois, yandi baka kwaku, yo mona ko ba salaire. Ba ke diaka na moyo ve, samu na nini? Pressé na luzingu. Tambula na malembe na luzingu, mpangi ya munu, nge ke kuma. Kana nge ke pressé na luzingu, nge kufwa mal. Avant nge vwanda, beto na nge beto vwanda, beto fwete kuzaba bantu vwanda ntete avant beto, wapi bawu. Kwenda na ba cimetière, kwenda kutoma kutala babilungi, nge mona, mais yandi me luta beto na beauté, a me kufwaka. Yandi me luta mu na ba paquet, a me kufwaka. Luzingu malembe, samu na nini? Résultat ya muntu ya ke kwizaka na nsuka. Vana muntu ke tubaka, ke banda kunionga, mu sala erreur. Ah, nga mu zona sala play ve, ah, mu salaka erreur. Mpangi ya munu, tolanda loyenge ve na inza yayi. Muntu kaka ke pia nge conseil, il faut kuzaula. Il faut kusala play. Oui, beto manga ba conseil ve yina, kana conseil ya mbote beto landa. Kana conseil ya yimbi, mpangi ya munu, mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, mwana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, mwana RDC, mwana ya Angola, mwana ya Afrique, mwana ya Gabon, ya Congo Brazzaville, mpangi ya munu, zaba kudiata. Tula dikulu tala. Bambuta ke tubaka tula dikulu tala. Keba na dibanga mu sielele, nge ke sielumuka. Kana nge ke pressé mingi, bampangi ya munu, nge ke sielumuka. Ntangu nge kangama na muntambu, ya ke vwanda retard. Muntu na muntu kidi kupesa valeur, kidi kupesa dignité. Kukwenda kumanisa valeur ya nge ve samu na bima ya inza yayi, samu na zula kinkuti, samu na zula mwa fi plat ba lenda sumbila nge na restaurant, samu na fintutu mosi ya malavu ba lenda sumbila nge, to mwa fufu, mwa miliki, mpangi ya munu. Kidi kupesa valeur. Kidi kuyufusa ntete comment mu na kutambwisa luzingu na munu. Est-ce que mu na tambwisa bien? Est-ce que mu na kwenda pressé ve na luzingu? Lufwa ntangu ya ke kwizaka, ya ke zabisaka muntu ve. Mais ntangu ya ke kuta ya plein, nge ke zona kukanga frein. Nge ke sielumuka, ya ke nata nge na bulungu. Nge me zaba ba conséquences. Bantu ikwa me kufwa. Mais ntangu mu na nge beto ntete na kimoyo, beto pesasanaka malongi. Muntu ya nkaka kana ke na kuwa papa Mavuzi na kutuba, ani kato kuna aventure mpamba mpamba yina, me zaba yandi. Mbe inzo ba vana, mbe tu me tanga nani. Mbe petit ba mosi ya mpamba mpamba, mbe tu me sala na yandi. Mpangi ya munu, ya ke mambu ve. Critiquer, tuba yina nge ke tuba. Mais dibanza yayi, mayele yayi mu na kutubila, ya muntu me pesa mu ya ke Tata Nzambi, ya ke ya munu ve. Me kwiza kulonga, nge me kwiza kidi kulonga. Place nini beto na nge beto na kudiataka? I façon beto na kutambudila, est-ce beto na kupresser na luzingu? Muntu ya nkaka nge mona, ba me tula nge place mosi, nge zola nge luta muninga, ba mona nge danger. Ba mona nge kaka danger. Mpangi ya munu, ki danger, danger nge na kusosa yina, ya ke suka na cimetière na dibundu. Banganzi, bazuwa, kimuyibi, mambu nyonso ya ke suka na dibundu. Beto sala attention, beto zaba kuzieta na inza yayi. Nge kinati ya tomabilu, nge kinati ya moto, tambula na bokebi. Beto ke mona bampangi ya beto nkaka ke nata tomabilu, ana kwenda rapide. Mais ani ke kaka distrait, kutalaka fi kento mosi me vanda pembeni, ani vanda, ani mona makulu kento na, ani tala play, mais nge ke na kufwa bantu. Bika distraction, ani simba téléphone, allô, allô, mais nge na nata bantu, nge kaka distraction na téléphone. Nge kufwa. Ntangu nge vanda distrait, a me kwenda sala accident, na yandi mosi me kufwa, to na bantu yina. To bantu yina me kufwa, yandi me vuka, me tina. Pourquoi? Ya ke mbote ve, bampangi ya munu, beto pesasana malongi. En tout cas, na nyonso beto me kuwa, bampangi ya munu, Nzambi toma kusakumuna beno, sakumuna mpe munu. Ba place me mona Papy Mavuzi tuba mbote ve, nanga me bula dibaku, beno lemfukila mpangi na beno. Mais beto ke awa samu na kulonga toujours, samu na ni beto zaba kutwadisa nkangu na inza yayi. Beno s'enregistrer na Ndinga Mbote 1, ya ke vanda mbote mingi. Beno tula ba j'aime na beno, beno s'abonner, ya ke vanda mbote. Beno tindila audio na bampangi ya nkaka ya kumina bawu. Kana Nzambi ke zona, beto mona ba émission ya dédicace, ya vandaka beno mpangi Papy Mavuzi na France na Paris. Bye bye.